uyu munsi ishengero rakeneye urufatiro rw'ukuri nk'ubwo intumwa zakira zashizeko. Paulo yaravuze ko yashize ku rufatiro ari rwo Kristo. Intumwa za kera zashize ku rufatiro ari rwo Kristo. Kandi ubuzima babayemwo batwereka yuko vy'ukuri bubakiye kuri urwo rufatiro. Urwo rufatiro nk'uko Kristo we yaje kugira ngo atubere urufatiro, nukuvuga inzira yose yaciyemwo canke ubuzima bwose yaciyemwo ntibwari ubuzima buryoheye umubiri, ntibwari ubuzima bunezereza mu buryo bw'umubiri, mugabo kandi mu buryo bw'impwemu bwaronse insinze kuko havuyemwo jewe nawe. Uyu munsi ndababara cyane iyo ndiko mbona ubuzima butandukanye n'ubuzima Kristo yatweretse dukwiye kubakako. Uti gute? Mu kuvuga k'umukristo Bibiliya itubwira ngo imvugo yacu yuzura ubuntu bwayo. Imvugo yacu yuzuye ubuntu bwayo, tuba turiko twubaka kuri rya jambo ryayo. Nukuvuga ivyiyumviro vyacu bigomba kuba challenge n'ubushobozi bw'ijambo ryayo kugira ngo ivyiyumviro vyacu bicike ivyiyumviro vya Kristo. Nukuvuga ibikorwa vyacu vya misi yose bibwirizwa kuba ibikorwa bishobora guherekeza ugukira canke ubuntu bwa Kristo. Ikitwereka yuko turiko turubaka kuri Kristo nuko twisunga ukuri kw'ijambo ryayo buri munsi mu buzima bwacu bwa misi yose. Shalom, kwa dukurikirana twizera ko mumeze neza nkuko musanzwe bimenyereye. Ni ikiganiro ubutumwa bwiza kuri bose, aho dusanzwe tuganira ku majambo y'Imana, ku bibazo rimwe na rimwe canke ku vyo umuntu aba akwiye kumenya ku bijanye n'ijambo ry'Imana. Jewe nirima barakaza, aho kandi turi kumwe na Pasteur Stenar, niwe turi kumwe hano kugira ngo adufashe ku majambo tugiye kuganira. Ndakuramukije Pasteur Stenar. Ndabaramukije Limarvin. Nimpore turashima Imana n'amahoro. Nimpore turashima. Sijya mbere mubanye natwe, ubuheruka mwarabanye natwe, none umunsi murasuye kubana natwe, aho kandi ariko baratwumviriza. Tuza kuyaga ku ijambo rimwe, aho tugaruka ku buzima bw'umukristo, ariko cyane cyane ko tumenya urufatiro rw'ubuzima bw'umukristo, urufatiro rw'ubuzima bw'umukristo. Pasteur, urufatiro, tugende ku ijambo rimwe rimwe kugira ngo bidufashe kwegera imbere kumbure. Iyo tuvuze urufatiro, kuri mwebwe mwumva mwiki? Mwakoze kandi kongera kuntera iteka kugira ngo tuvugane tuyage amajambo y'Imana. Muvuze ngo urufatiro ni iki? Nibaza ko ahanini nk'umwana w'Imana canke nk'umukristo dufise icirori tugomba kwiraba mu buri munsi. Ico cirori nta kindi ni ijambo ry'Imana. Rero urufatiro tubwiza kurabira mu ijambo ry'Imana. Urufatiro ni iki? Umuntu wese arashobora kuvuga urufatiro canke kwijambo benshi bamenyereye fondation. Tuvuze fondation y'ubuzima bw'umwana w'Imana, twumva iki canke Bibiliya ibivuga ku iki? Nico gituma shaka kwiyanifashishe ijambo ry'Imana gatoyi, hama abantu dusobanukirwe canke tumenye urufatiro rw'ubuzima bw'umukristo ni iki. Kuko nk'abubatsi barazi ko hariho fondation kugira ngo bashobore kuduza inzu canke uwundi muntu wese kugira ngo naho kurakora business yiwawe hariho ikintu nyamukuru canke umushinge utangura ko kugira ngo uduze ivyo uriko urubaka. Rero n'ubuzima bw'umwana w'Imana bufise umushinge butangurira ko kugira ngo bushobore kuduga kandi buduge neza. Rero umwanditsi w'igitabo c'Abikorino ba mbere igice ca 3 ikaduhere ku murongo wa 10 havuga ngo nkuko nahawe, ubu ni Paulo yariko aravuga yandika amajambo, avuga nkuko nahawe ubuntu n'Imana nashizeho itanguriro nk'umwubakisha mukuru w'ubwenge, uwundi yubakako, ariko umuntu wese niyiyubare uko yubakako, kuko irindi tanguriro ata muntu ashobora kurishiraho atari ryashizweho niryo Yesu Kristo. Nukuvuga rero fondation canke umushinge ubuzima bw'umukristo abwiza kubakirako ngo nta rindi ryashizweho
nta rindi rizobaho, ngo ni Yesu Kristo, umwami wacu Yesu Kristo. Umuntu aba asanzwe yarakijijwe, umuntu aba asanzwe yarizeye uwo Yesu Kristo. Kumwizera no kumugira urufatiro birasa bitandukanye gute? Mbega abamwizeye bose bamufata nk'urufatiro? Reka nishure ico kibazo muri aya majambo. Twese tuvuga yuko twizeye Kristo, tuvuga yuko twamwizeye, sivyo? Mugabo kandi hariho igihe kimwe Yesu Kristo, mu Yohana niwe yavyanditse, yani igice ca 6 uhereye ku mirongo ya 50 n'indi kumanuka, arandika aravuga ni inkuru yabayeho. Umunsi umwe hariho abantu bari bakurikiye Kristo, bari kumwe nawe baramukurikira. Hama kuko Kristo yarajabutse agiye hirya, abandi bacaburira ubwato kugira ngo bamukurikire iyo agiye. Hama bagiye, Yesu acarababona, baca bamubwira ngo mwigisha, ngo waje ino ryari? Ngo waje ino ryari? Ngo twari tuje kubaraba. Bari kumwe nawe, bari bamaze iminsi bari kumwe nawe, abo bitwa ko bari kumwe nawe. Mugabo Yesu yaca babwira ijambo, arababwira ngo mwebwe ndababwira ko atakindi kintu kibazanye, ngo nuko mwariye kuri ya mikate mukajya mugahaga. Musi acaramanuka, igitangaje acaramanuka avuga ngo ni jewe mutsima w'ubugingo, ngo uzonjya ko wese azoba afise ubugingo, ngo mugabo utazonjya ko nta bugingo azoba afise. Hama igitangaje ni iki? Bamwe muri bo bumvise aya majambo bibatera ubwo baravuga ngo ni gute, ngo mbega amajambo aragoye ntidushobora kuyakira no kuyizera. Hama bamwe mu bigishwa biwe ngo basha bamuva inyuma baragenda. Bari abigishwa biwe bari kumwe nawe, barajana. Bumvise amajambo avuga ngo ni jewe mutsima w'ubugingo, ni muze murye kuri jewe. Bo bari bamenyereye yuko yabaha imikate bakajya bagahaga, akabaha amafi bakajya bagahaga mu buryo bw'umubiri. Uyu munsi icyo gihe arabahindurira, arababwira ngo ni jewe mutsima w'ubugingo, ni muze munjyeko, ngo unywa ku maraso yanje ngo urafise ubugingo. Mugabo benshi muri bo bumvise amajambo arabacumita mu mitima yabo, baravuga ngo ntibikunda, bamuva inyuma. Yesu acabaza abigishwa be 12, arabaza ngo mbega namwe mushaka kwigira? Petero aravuga ngo mbega twokuvuga mwami wanje ko ari wowe ufise amajambo y'ubugingo budashira. Bisigura iki? Bisigura yuko benshi tuvuga ngo turizera Kristo, benshi ngo twizera Imana, ariko kandi urwo rufatiro rwitwa ngo ni Kristo hari ico rudusaba rimwe rimwe twebwe tunanirwa tugakuramo akarenge. Hama tukumva yuko umengo biratugoye mu buryo bw'umubiri, ntibishoboka. Kubera yuko urufatiro Paulo niwe yanditse avuga ngo umwe wese niyuba ariko arubakako. Bisigura yuko Kristo bavuga ko twese tumuzi, mugabo kumwubakira kuri we nivyo bitandukanye. Naco gituma mvuga umwizeye wese vy'ukuri yubakiye kuri urwo rufatiro, mugabo kandi ubuzima nibwo butwereka yuko amwizeye, yizera urwo rufatiro canke atarwizeye. uvuze kumwizera, kumwakira nk'urufatiro, kuko yababwiye ati nimuze mujye kuri jewe, mureke kujya kuri ibyo. Aho kandi ubu ntitukiri ko turabona Kristo amaso mu yandi. Umuntu aca yibaza ati none ko namwizeye vy'ukuri, namugize urufatiro, mbega nibiki bigaragaza umuntu ko yamugize urufatiro? Urakoze cyane Limarvin ku kibazo ciza. Uyu munsi novuga gute? Uyu munsi novuga yuko ishengero rya Kristo rirakeneye kubakira kuri urwo rufatiro, kubera yuko uyu munsi ishengero riko rigaragaza ubuzima budahagaze kuri urwo rufatiro. Uti gute? Twaramwizeye nivyo, mugabo kandi ikitwereka ubuzima canke ikitwereka urufatiro tubwiza kubaka ko Kristo mu buryo bw'umubiri ntakiriho, mugabo ariho mu buryo bw'imwemu. Mugabo kandi kiryoshe ni ikihe?
twebwe yaduhaye iciro tubwiza kwirabamwo, yaratwihaye mugabo biciye mu ijambo ryiwe. Aravuga ngo iri jambo ni ukuri kandi ijambo ryanjye ntirigira rihindukana umunsi wa rimwe, ahubwo ndaberetse umurongo cyangwa ndaberetse ubuzima mubwizwa kubamwo nk'abana bafatiye cyangwa bari korubaka kuri urwo rufatiro. Rero uyu munsi ijambo ryayo niryo ritwereka uko dukwiye kubakwa jewe nawe. Ni ukuvuga icyo Imana yavuze cyose ni ukuri, nta kintu na kimwe kigira kiba ikinyoma. Imana yaravuze uko dukwiye kubakwa cyangwa uko dukwiye kuba biciye mu ijambo ryayo. Buri munsi twama dusoma, ariko igitangaje uyu munsi nuko abitwa ngo n'ab'Imana bavuga ngo ijambo ryayo riragoye, ngo ntibikunda ko dushobora kubishyira mu ngiro. Et pourtant nico kintu yatweretse canke nico kintu yaduhaye kugira ngo dushobore kubaka kuri uwo mushinge iwe yatanguye gushira ko ari we nyene. Aratubwira ngo uyu munsi ndabasigiye ijambo ryanje rirababera umuco kugira ngo mumenye uko mukwiye kubaka kuri urwo rufatiro ariko jewe. Hirya y'ijambo ryanje ntibikunda ko mushobora kubaka, murubaka mugabo muri ko mubaka ibintu bisambuka. Nico gituma mvuga yuko uyu munsi ishengero rirakeneye urufatiro rwa Kristo, rirakeneye urufatiro rw'ukuri nk'ubwo intumwa za kera zashizeho. Paulo yaravuze ko we yashize ku rufatiro arirwo Kristo. Intumwa za kera zashize ku rufatiro arirwo Kristo, kandi ubuzima babayemwo batwereka yuko by'ukuri bubakiye kuri urwo rufatiro. Urwo rufatiro nk'uko Kristo we yaje kugira ngo atubere urufatiro, ni ukuvuga inzira yose yaciyemwo cyangwa ubuzima bwose yaciyemwo ntibwari ubuzima buryoheye umubiri, ntibwari ubuzima bunezereza mu buryo bw'umubiri, mugabo kandi mu buryo bw'imwemu bwaronse insinze kuko havuyemo jewe nawe. Uyu munsi rero ikitwereka yuko turiko turubaka kuri Kristo nuko twisunga ukuri kw'ijambo ryayo buri munsi mu buzima bwacu bwa misi yose. Uvuze ngo nuko twisunga ijambo ryayo buri munsi mu buzima bwacu bwa misi yose. Ego cyane. Mbega nibihe bimenyetso bishoboka canke nibihe bintu umuntu yogenda arakora kugira ngo yumve ko ariko arafatira kuri rwa rufatiro rwa Kristo? Watubwiye gusoma ijambo ry'Imana, hari ibindi byaba biherekeza gusoma ijambo ry'Imana kugira umuntu amenye ko ariko agenda afatira kuri rwa rufatiro rw'ukuri? Icoma uyu munsi abakristo bose bakamenya yuko ubuzima bw'abamaze kumwizera buhagaze mu ijambo ryiwe. Uti gute? Mbega murazi yuko mu gutambuka kwacu, mu kuvuga kwacu, mu gukora kwacu, vyose Bibiliya iratubwiye uko dukwiye kubikora, uko dukwiye kubigenza. Ni ukuvuga uyu munsi ni nk'uko Yesu ni nk'uko nibaza ko ari Petero yavyanditse, aravuga ngo ntitwahamagariwe kumwizera gusa, ngo ahubwo no kubabazwa kubwiye twarabihamagariwe nawe. No kuvuga iki? Uyu munsi ndababara cyane iyo ndiko mbona ubuzima butandukanye n'ubuzima Kristo yatweretse dukwiye kubaka. Uti gute? Mu kuvuga k'umukristo Bibiliya itubwira ngo imvugo yacu yuzura ubuntu bwayo. Imvugo yacu yuzuye ubuntu bwayo, tuba turiko twubaka kuri rya jambo ryayo. Ni ukuvuga ivyiyumviro vyacu bigomba kuba challenge n'ubushobozi bw'ijambo ryayo kugira ngo ivyiyumviro vyacu bicike ivyiyumviro vya Kristo. Ni ukuvuga ibikorwa vyacu vya misi yose bibwirizwa kuba ibikorwa bishobora guherekeza ugukira canke ubuntu bwa Kristo. Ni ukuvuga iki? Uyu munsi turizera mugabo kandi ikwizera kudafise ibikorwa kuba gupfuye. Niba ukwizera kudafise ibikorwa kuba gupfuye, rero ivyo bikorwa vyose Bibiliya itubwiye tubiza kubamwo yarabishizeho kutubigenderemo. Igitangaje niki? Nkuko natanguye mvuga, iryo shengero igihe ryakurikira Yesu yabonye yuko bari kuba mukurikira kubw'impamvu kanaka. Uyu munsi benshi bakurikira Kristo kuko bashaka yuko bagirira neza, kuko bashaka yuko bakemura ibibazo bitandukanye, ubuhungiro, kuko voilà kugira ngo ababere ubuhungiro. Ariko kandi tumenye yuko Kristo twama tuvuga uyu munsi si Kristo w'urukundo gusa,
si Kristo yadupfiriye gusa, ahubwo hariyo parti imwe badakunda kuvuga. Uyu munsi nifuza yuko abantu bamenya parti iyahe. Yesu yaravuze ngo abagomba kunkurikira, abagomba kubakira kuri urwo rufatiro, babanze kwanza biyanke mu buzima bwabo, bikorera umusaraba wabo, bankurikire. Uko kwiyanka Kristo ariko aravuga nukuwe, no kuvuga jewe nawe ntitubwiza kwiyumvira ko twebwe bwacu, ntitubwiza kwiyumvira yuko umengo ivy'iwacu nivyo vy'iwacu, ntitubwiza kumva yuko ivyo dufise n'ivy'agaciro byo tuma tutarekura Kristo, no, byo tuma turekura Kristo mu buzima bwacu. Uyu munsi batwigisha Kristo yadupfiriye, batwigisha Kristo urukundo, tukaryoherwa gusa. Mugabo hirya y'ivyo hariho ikindi Kristo yadusavye, abagomba kumukurikira, abafise information yuko bapfiriye, abafise information yuko bakunda. Si ivyo gusa, yabahamagaye kugira ngo bamukurikire. Uko kumukurikira rero bisaba kubanza kwanza kwiyanka. Nibikunda yuko umuntu ashobora kwiyanka, no, nibikunda yuko umuntu ashobora kwikunda ngo bikunde ko akurikira Kristo, ntibibaho. Uko kwiyanka nukubanza kwanza kwivamo twebwe ubwacu, tukamanza kwanza tukareka kwiyumvira twebwe ubwacu, ahubwo tukiyumvira kuri ya fondation ariyo Kristo, icyo agomba n'icyo ashaka. Agomba iki? Agomba yuko ubuzima bwanje bukira, agomba yuko ubuzima bwawe bukira, agomba yuko abantu bashika kukumenya ibyiwe mu buzima bwacu bwa misi yose. Mugabo kandi uyu munsi inyigisho zihari cyangwa ishengero uyu munsi rihari, nukuvuga yuko babigisha Kristo yabapfiriye, Kristo yabakunze, Kristo tanga imigisha gusa. Oya, yamara tumenye yuko abagomba gukurikira Kristo, Bibiliya ivuga ngo Yesu yababwiye mubanze kwanza mwiyanka, mwikorere umusaraba wanyu, munkurikire, hama mushobore kubakira kuri urwo rufatiro. Kuko nibikunda yuko mu gihe cyose tuciyumvira ko twebwe, mu gihe cyose tugifata kumenga ivyo dufise n'ivy'agaciro gusumba ya fondation twebwe twubakira ko, ntibikunde ko dushobora gukurikira Kristo. Ni bya bindi twinjira tukavuga yuko tumwizera, mugabo nico gituma Kristo yavuze ngo abanje bazobenya ko byo bama. Wibaza ko ari kubera iki? Nta yindi mpamvu yabivugiye ko, nuko uko turiko turubaka kuri urwo rufatiro, turiko twubaka gute? Nukuva uko twubaka biciye mu ijambo ryiwe. Niba ijambo ryiwe ritubwira bya bindi nama mvuga umengo Daniel mana bivuze, nukuvuga Bibiliya iratubwira ngo dukunde bagenzi bacu nkuko twikunda. Uko nukuri kudahinduka, tubwizwa kuba mu jewe nama. Niba Bibiliya tubwira ngo duharire, umva inshuti yawe niya kugirira ikintu ikosa, yiharire inshuro ndwi ibiheta ngabondwi. Ubwo n'ubuzima tubwiza kubakira kuri urwo rufatiro. Mbega mwibaza yuko Kristo mukuza yaje kugira ngo, umva Kristo yaciye mu mibabaro myinshi cyane kugira ngo ashikire, yaciye mu mibabaro gushika aho ashika kugupfa. Mu gupfa kwiwe yarazutsa duha ubuzima. Rero jewe namwe nico gituma uko bigenda kose uko biri kose tubwiza kubakira kuri urwo rufatiro. Icyo Imana yavuze cyose biciye mu ijambo ryayo, nukuri kubwiza kubakirwa kuri urwo rufatiro. Mugihe bitagenze uko ntibikunda. Sinzi ko muca mudufasha mukatubarira umuntu kugira amenye ko ari kariyanka n'ibyahe bimenyetso biheza bikagaragara kuri we, kuburyo amenya ati ndavye ubuzima ndiko ndabaho ndiko ndiyanka. Akenshi abana b'Imana twe twahamagariwe kurongorwa na mpemu w'Imana, ntitwahamagariwe kurongorwa na kamere k'umubiri wacu. Naco gituma mu Bigalatiya bivuze aravuga ngo ibikorwa vya kamere mubihabanye n'ibikorwa vya mpemu yera, kuko ivyo umwe yanka undi nivyo agira. Rero ikintu kivuga niki, no kuvuga yuko akamere kacu kenshi karatudomina, kenshi usanga twakoze bivanye nuko akamere kacu kagomba. Mugabo kandi bitandukanye n'ivyo mpemu agomba. Uyu munsi kugira ngo twakire cyangwa twubakire kuri urwo rufatiro bisaba cya kindi wewe wumva ko akamere kawe kagomba, bisaba uko biri kose utegerezwa kugipfako kugira ngo Kristo ashobore kuganza mu buzima bwawe. Uyu munsi ntitwari dukwiriye kuganzwa n'akamere kacu, ahubwo dukwiye kuganzwa na mpemu w'Imana. Rero igituma cyangwa ikiryohera imibiri yacu na kamere kacu ka misi yose, kujya akamere kacu ka fonctiona nibyo bishobora kuryohera umubiri. Mugabo kimwe muri byo, mu gihe akamere kacifuje nikakibone,
imibiri yacu irababara, imibiri yacu irababara. Nicyo gituma gukurikira Kristo bidusaba kubanza kwanza kwiyanka vya bindi akamere kacu kagomba, tukabigira abaja ba Kristo, hama tukemera tukamukurikira. Kuko ico nzi ni kimwe, mu gihe cyose umubiri ushatse ikintu ntukironke urababara, mu gihe cyose umubiri ushatse gukora ikintu ntugikore urababara. Mugabo kuko tuba tuzi yuko ibyo umubiri ugiye gukora bihabanye n'ivyo mwemwe agomba, twe twemera kubabara cyangwa twemera kwiyanka kugira ngo dushobore gukora icyo Imana igomba mu buzima bwacu. Naco gituma Paulo yabivuze mu Bigalatiya igice cya 2 nimaze kuvuga ngo 20, aravuga ngo si jewe nkiriho, ngo ahubwo ni Kristo ari muri jewe. Umva, yatanguye avuga ngo nabambanye ngo na Kristo. Kubambwa ni ikintu kiryoshe, oya, kubambwa bibabaza umubiri. Nabambaniwe na Kristo, ngo ariko ndiho, mugabo kandi ngo si jewe nkiriho, ngo ni Kristo ari muri jewe. Acaheza avuga akantu karyoshe, aravuga ngo ivyo nkora vyose nkiri muri uyu mubiri mbikoreshwa no kwizera Data wa twese wo mwijuru. Bisigura iki? Ni gute ushobora kumbwira yuko twebwe dushobora gukora ibyo dukora byose bya misi yose tubikoreshwa no kwizera? Wibaza yuko biryohera umubiri? Oya, ahubwo bisaba kubanza kwanza gupfana Kristo, gupfana nawe, nkuko Kristo yaje mu buryo bwo kugira ngo afe mu rupfu rwo kumusaraba, hama aheza ronke jewe nawe. Natwe dukwiye gupfa kuri kamere kacu. Nako Paulo yavuze avuga ngo umubiri wanje ndawicisha mpemu w'Imana, kuko ibyo nama bitandukanye n'ivyo mwe magomba, ariko jewe icyo nshaka ni kimwe, nuko uyu mubiri wanje ndawukubita mugabo nkawicishije mpemu w'Imana. Mpemu w'Imana ni ijambo ryayo. Rero ubwo bushobozi bw'ijambo ryayo iyo tubwihaye bwica kamere kacu, mugabo ntibiryoshe, birababaza. Ibyo rero bisaba kwanza kwiyanka, ukumva yuko jewe uko bigenda kose ibyo kamere kanje kagomba ndiyanse, ndavyanse, ahubwo nemeye ibitandukanye n'ibyo jewe ngomba. Ibitandukanye n'ibyo ngomba rero kugira ngo nabishikire bisaba ikiguzi. Icoma uyu munsi ishengero rya Kristo rikigisha ubutumwa buvuga uko gukurikira Kristo, canke aba Kristo twahamagariwe kumwizera. Niba twarahamagare kumwizera ngo gushikanaho dutanga ubuzima bwacu kubwiwe, icyo nico twahamagariwe wa Kristo, nico tugomba kwigisha abantu. Twahamagariwe kumatana nawe, twahamagariwe kumwiza, twahamagariwe kubana nawe, ngo gushikanaho dutanga ubuzima bwacu kubwa Kristo, kugira ngo twebwe dupfe. Nitwamara gupfa wewe acabaho muri twebwe, hama mu kugira icyo dutange bwa buzima bwa Kristo muri twebwe. Uyu munsi birababaje, nukuri ndasaba ishengero rya Kristo rikuye kwigisha ubutumwa bwo gukurikira Kristo no kumatana nawe, gushika aho dutanga ubuzima bwacu kubwa bene data canke kubwa Kristo, kugira ngo dupfe rwose twebwe, hama mu kubaho kwacu tubeho tubereyeho Kristo. Nukugira ngo muco tuzotanga cyose nituzotanga kamere kacu, nituzotanga ibyo tuzi, ahubwo kuko tuzoba twapfuye tuzotanga ubuzima Kristo azobashize muri twebwe, tuzoza tubutange tubohereza abantu. Rero mu gihe cyose ishengero ryose riko ryigisha ibinyuranye n'ubwo butumwa, rikorera tumwanya kuko kubakira kuri Kristo bihabanye cyane n'ibyo abantu bamaze iminsi bigishwa. Umva, abantu benshi bigishwa ibiri hejuru gusa, ariko uyu munsi harageze yuko ishengero rimenya yuko gukurikira Kristo no kwemera imibabaro yose twocamwo kugira ngo dushikire bwa buzima bwa Kristo. Niko kubaka kuri iyo fondation twabonye ko ari Kristo. Mu gihe cyose tutariko turubaka kuri iyo fondation, niba Bibiliya idusaba kwama twiyumvirana ko turiko twubakira kuri iyo fondation, mu gihe tutabikoze ntituriko turubaka kuri iyo fondation, mu gihe niba Bibiliya itubwira, naguha akarorero, niba Bibiliya itubwira ngo umva, inshuti yawe niyakugirira nabi ushobore kwiharira inshuro ndwi, ibiheta ngabo ndwi, umva, inshuro zidaharurika ku munsi umwe,
iryo ni ijambo tubwiye kubakira kuri iyo fondasiyo. Nitwubakira kuri iyo fondasiyo atubwira ngo harira mugenzi wawe, atubwira ngo kunda mugenzi wawe, atubwira ngo gendera mu kuri kwanje. Rero ubwo buzima nibwo ishengero ry'uyu munsi ribuze, niryo shengero ry'uyu munsi riko riratakaza. Kubera iki? Niba ariko barabyigishwa mugabo kuko bisaba ikiguzi. Umviriza, bisaba souffrance, bisaba imibabaro, bisaba gupfa, bisaba no kuzukana na Kristo. Mu gihe bitagenze uko ntibikunda. Nukuvuga jewe nawe tubwiza guca mu mibabaro myinshi cyane kugira dushikire ubwiza bwa Kristo. Iyo mibabaro iza itubabaza mu buryo bw'umubiri, ariko mu mwemu tuba turi abantu bakomeye gose gushika naho dupfa. Uko gupfa no gupfa kwa kamere. Umuntu wacu wakera ubwiza gupfa wese, akamere kacu kabwiza gupfa kose kugira ngo tuje tuzukana na Kristo, tuzukane bwa buzima bwiza, bwa buzima bwa Kristo bushobora gutuma abandi bantu bashobora kuronka ubugingo. Ubwo nibwo buzima tubwiza kubakira ku rugo rufatiro. Ubuzima bwa Kristo cyangwa urufatiro rw'ubuzima bw'umwana w'Imana ni ukubakira kuri ico Kristo yavuze mu buzima bwacu. Yavuze iki? Yavuze yuko tubwiza guca mu mibabaro myinshi, gushika kugupfa kwa kamere kacu, hama tuzukane nawe. Ivyo ni ikintu bisaba ikiguzi gikomeye. Nibwo buzima tubwiza kubakirako. Hirya y'ivyo nta buzima buriho. Mu kurangiza sinzi ko moca mudufasha dusenga ko umuntu afashe umwanya twumviriza ashobora kuba ariko aragwana n'umubiri kugira ngo akurikire Kristo. Birashika ugasanga amaze igihe agerageza, ariko mudufashe no munsi tujane nawe, dusengane nawe kugira ngo Imana ibashe kubandanya gutera intege kugenda uwezwa no gukurikira Kristo. Bigeza ahantu mugira urufatiro rw'ubuzima bwawe, urufatiro rw'ivyo wizeye. Sinzi ko mwo dufasha gusenga turangiza. Ego cyane, nifuza ko abadukurikirana aho bari hose, nifuza ko twofata umwanya wo gusenga, kuko atari Kristo abikoze muri twebwe ntibikunda. Atari Kristo yubatse ubuzima bwacu ntibikunda. Atari we atuberera urufatiro rw'ibintu byose ntibikunda yuko twe dushobora kubaka ubuzima bwacu. Ubuzima bwa Kristo ndakwibutsa, urufatiro rw'ubuzima bwa Kristo ni Kristo nyene wenyene, urufatiro rwacu. Mugabo kandi twibare ko turiko twubaka gute jewe nawe. Kubakira kuri kw'ijambo ry'Imana no kubakira ku binyoma. Uyu munsi isi igeze aho benshi bari kuba rubakira ku binyoma, biyumvire kuba uko barubaka. Ariko jewe nahageze yuko twemera guca mu mibabaro myinshi cyane kugira ngo dushobore kubakira kuri k'ubuzima bwa Kristo, ukuri Kristo yaduhaye. Rero nifuza ko dusengere hamwe twese kugira ngo Imana dukomeze. Turi mu ntambara yo kurwanira ukwizera twe twahawe rimwe gusa, uko kwizera tubwiza kukugwanira buri munsi mu buzima bwacu. Reka rero dusenge mu izina rya Yesu. Data, turagushimiye, turaguha icubahiro kuri Imana igira neza. Uri Imana ihambaye, uri Imana ihambaye ibihe byose. Ndagushimiye kubw'ijambo ryawe uyu mugoroba mwiza. Mwami, nyemerera tukubwire ngo wagize neza kuduha ijambo ry'ubuzima nk'iri. Wongeye kandi kutwibutsa mukunzi mwiza, kutwibutsa yuko urufatiro rw'ubuzima waduhamagariye ni wewe. Ngo umwami wanje iyo tari kurubaka, umwubatsi aba ariko arubakira ubusa. Iyo tari wowe wubatse ku buzima bwacu, twebwe iyo turiko turubaka twubakira ubusa mukunzi mwiza. Nico gituma mwami nkweretse umuntu wese data mwiza yumvise iri jambo ariko asengana natwe mwami, ndakwinginze kugira ngo dukomeze mukunzi mwiza, dukomereze muri bwa bushobozi bw'ijambo ryawe, dukomereze muri kaga kiza waduhamagariye mwami. Ndazi bitugora ni byinshi, ndazi bituruhije ni byinshi mwami. Kumbure abo biriko biragora uyu munsi mwami, ndabasengeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Reka ubushobozi bwawe mwami buganze ubugingo bwabo, reka ubushobozi bw'ijambo ryawe mwami buganze ubugingo bwabo mwami. Ndazi ko benshi tukwizera, ndazi ko benshi tugukunda mwami,
ariko nyemerera muri uyu mugoroba nongeye kandi ndagusabe nyemerera wongere kandi uhumura amaso y'imitima yacu nyemerera wongere kandi uhumura amaso y'ubuzima bwacu mwami twongere kandi tukubone ku rugezo rundi mwami wanje tuve mwami wanje mu kuvuga yuko dukunda gusa tuve mwami mu kuvuga yuko wadupfiriye gusa mwami ariko hariho ikindi parti hari indi parti mwami wanje dutinya kwinjiramwo iyo parti mwami dusaba ikiguzi iyo parti mwami isaba yuko twiyanka twebwe ubwacu kugira ngo tugukurikire ico nico twifuza nico dukeneye mwami wanje isi irakeneye kubona ubuzima bwawe atari wo bwubatse muri twebwe ntibikunda mwami nico gituma mwizina ry'umwami wacu Yesu Kristo reka umwe wese mwami reka umwishurire mwami umuhishure kubwo buntu bwawe umuhishure kubw'imbabazi zawe umuhishure kubw'urukundo rwawe mwami wanje kugira ngo usure kandi tukumenye mu rundi rugezo dusure kandi tuguhishurirwe mwami wanje y'ukuri Imana ishoboye y'ukuri Imana ihindura y'ukuri Imana itegeka y'ukuri Imana ishoboye mwami wanje reka mwizina ry'umwami wacu Yesu Kristo utuboheshe ubushobozi bw'ijambo ryawe mwami umwe wese aho ari ndasengeye mwami wanje umwe wese data mwiza ko asengana natwe reka mwami wanje umwuzure mwami umwuzure data mwiza uduhe kwiyanka mu buzima bwacu mwami wanje kuko data mwiza nitutiyanka data wera bizotubera ikibazo cyo gusingira wewe mu buzima bwacu ariko mwami wanje duhe kwiyanka umwe wese kwiyanka kugira ngo data mwiza dushobore gusingira uwo dushobora gukunda ubuzima bwacu bwose ariho wowe mu buzima bwacu mwami data ndamusengeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo umuhe guhagarara ku rufatiro ariko wowe mwami umuhe gushobora guhagarara ku rufatiro ariko wowe ubuzima bwiwe bwose mufate ukuboko mu bihe nk'ibi mwami bitoroshe mufate ukuboko mu bihe nk'ibi bitoroshe mwami kugira ngo mukomeze reka mwami wanje ni ushira mu gushaka no gukora mu buzima bw'abana bawe nyemerera ushire mu gushaka no gukora ku mumwe wese ariko aratwumviriza mwami ariko asengana natwe mwami umuhe gushaka mwami wanje kwinjira muri wewe umuhe mwami kunyoterwa gushaka gusoma ijambo ryawe mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo uduhinzara n'inyota mwami wanje byo kurikwa nkaturondera wo muri twebwe kuko ari urufatiro rw'ubuzima bwacu mwami wanje nituzova twisanga turiko tubakira ku musenyi kandi ari wo rutare tubwiza kubaka ku mu buzima bwacu dufata ukuboko duhagurutse mu bihe nk'ibi mwami dushobore kuba itara rimurikira abantu benshi mwami wanje kuko wadushizeho kugira ngo duhamamaze wadushizeho kugira ngo twerekane yuko bikunda kandi bishoboka yuko dushobora kuberaho wewe mu buzima bwacu ndagushimiye kubw'ubuntu bwawe rero mwami wanje fata ukuboko umwe wese mwami ariko atwumviriza mukomereze mu bushobozi bwawe reka umudwibike mu ijambo ry'ubushobozi bwawe mwami umuhagarike mwami wanje mu mbaraga zawe mu buzima bwiwe kugira ngo ashobore kunesha mwami data wa twese wo mwijuru mushoboze kugendana urupfu rwawe mu mubiri wiwe mushoboze kugendana urupfu rwawe mwami mu buzima bwiwe kuko mu rupfu rwawe mwami wanje niho hahindukiye mwami wanje ubushobozi bw'umurwanizi yahindukiye ubusa mwami mu rupfu rw'umusaraba wawe niho ubushobozi bw'umurwanizi bwahindukiye ubusa nico gituma mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo ndasengeye mu wese akora dukurikirana ashobore kugendana mwami urupfu rwawe kugira ngo ubushobozi bw'umurwanizi mu mibiri yacu buri kibanza ubushobozi bw'umurwanizi mwami muri twebwe buri kibanza hama tubeho tubereye wowe umwami Yesu aho dushoboze kubakira kuri wowe kuko ari wo fondation y'ubuzima bwacu bwa misi yose turagushimiye turaguhaye icubahiro ni mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen amen mwakoze cyane kubana natwe urakoze cyane Eli Marvin twizera ko n'ikindi gihe muzoza cyane gose reka ndagushimire nawe abanye natwe wakoze kudukurikirana ubandanye mudukurikirana ari kibazo washobora kucandika ico wiyumvira cyose gishobora gutuma twagura ubwami bw'Imana nawe urashobora kugiterera mubandanye mugira ibihe vyiza